Jutak ippān doon im kannetok jea kein ṃaan, eḷaptata ñe kwōj member in eklejia in, ri tōl in eklejia in. Jouj im keṃaantak bwe jen door jea kaṇ ḷọkōn ñan ro rej kab itok. Hallelujah. Kwōmaroñ ke diwōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, come on, jen leḷọk utiej im kaṃṃoolol ñan Anij. Iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Irooj, kōmij nōbar eok bwe kwōj Kiiñ in kiiñ raṇ. Kwōj Irooj in irooj raṇ. Kwōj Alpha, kwōj Omega. Irooj, ejjeḷọk bar ijellọkūṃ. Kōmij itok iṃaan mejaṃ jibboñin rainin Anij Jemem ilañ, ñan am kūtuwe āt eo etaṃ, āt eo aiboojoj, āt eo ekajoor, āt eo ej ilōñin āt otemjej. Kōn etaṃ Anij Jemem ilañ armej rej mour. Kōn etaṃ Anij Jemem ilañ armej rej maroñ in lo kōjeraaṃṃan. Irooj, ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ij jar kōn kanniōk in Jetōb eo aṃ bwe en itok āinwōt juon ṇo. En itok āinwōt juon ṇo im sweep Anij Jemem ilañ. Kōṃweir kōm im kobrak kōm kōn aiboojoj eo aṃ. Let your glory come. Let your kingdom come. Let your will be done, O God. Irooj, ij jar kōn naan. Ij jar kōn naan eo aṃ ioon ej diwōjḷọk. Irooj, kwōnaaj kapit rikaki in Jemem ilo an naaj kwaḷọk kōn naan eo aṃ. Kajoor, kijeek urur bwe en bōk jikin. Ajewōj worship, ajewōj media, ajewōj kajjojo ministry ko im renaaj bōk kuṇaer ilo etan Jisōs. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah, hallelujah. Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Jen al neba. Come on. Al neba. Al neba. Al neba. Oh, ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejippād, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejippād, ñan indeeo im indeeo. O nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. O nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Jen al neba, al neba. Come on. Al neba, al neba, hey. Ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejippād, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etilje, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kautiej King of King, Irooj im Irooj. Obrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Oh, Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kile Jetōb Kwōjarjar ilo jibboñōn in rainin. Jen kile. Come on, armej ro an Anij, kōjro maroñ in kōṃṃane eṃṃanḷọk jān joñan in. Ej Kiiñ, ej Irooj, im ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj. Hallelujah, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, Jesus. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Come on. Jesus, koṃṃool. Jesus. Ah, Jesus. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Bar juon ippān doon, kwōj juon ri lọmọọr. Kwōj juon ri. Come on, lelōñḷọk ainikieṃ im kautiej e. Ñan eō. Jesus. Oh, Jesus. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Ej juon ri lọmọọr ñan. Bar juon ippān doon, jen lōñ ṃaan, ej juon ri lọmọọr. Ej juon ri lọmọọr ñan eō. Ah, Jesus. Ah, Jesus. Kwōj juon ri lọmọọr ñan eō. Ej juon ri lọmọọr ñan eō. Hallelujah. Eñin ej Jesus eo ear itok 2000 iiō remootḷọk. Ej arro ri lọmọọr. Ej pād ijin bwe en uññūr eok. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jibboñōn in rainin, kwōj aikuj kemour an Anij. Bōlen elōñ men ko kwōj struggle kaki im kwōj kōṇaan bwe Anij en kōrḷọk jān mour eo aṃ. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pojak in jar ippaṃ. Wōnṃaantak. Ro rej aikuj jar. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Nōbar etaṃ Jisōs. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Come on, let's worship. Hallelujah. Pād ilo ña, pād ilo ña, aolepen aō ṃool ijellọkin. Ro ilo online, come on, lelōñḷọk aenōṃ ijo kwōj pād ie im kautiej Anij. Bar juon ippān doon, pād ilo ña, ilo ña, aolepen aō ṃool ijellọkin. Letok ñan eok ennaan Pād ilo ña, aolepen aō. Enañin jerọwiwi. Letok, letok ñan eok ennaan. Aolep ro rej nañinmej ippān doon, pād ilo ña, pād ilo ña, aolepen aō. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im claim kemour an Anij. O, letok ñan Hallelujah. Ewōr jete tōmak kōn kemour an Anij ilo jibboñōn in? Come on, rikaki Ribi, wōnṃaantak im tōl kōj. Jar kōn aolep ro rej nañinmej bwe Irooj en bōktok kemour. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōmij lewōj kemour ilo jibboñōn in rainin Anij. Ña ij jar kōn rein rej pād ilo online Anij. O, kwōj Anij in kemour Anij, ña ij jar. Irooj Anij, ña ij claim i ri pitpit ko 39 Anij. Ij claim i juon iaer ro rej pād ilo hospital, ro rej metak kōn kidney, ro rej pād kōn cancer, ro rej pād kōn high blood Irooj Anij. Ña ij tōmak Anij bwe kwōj Anij in kemour, kwōj pād ijin ñan kemour Anij. O Irooj Anij, kwe wōt kwōj Anij in kemour. Ro rej pād ilo nañinmej Anij, Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kemour. Eḷaptata nañinmej in ej jelōt rainin laḷ in Anij. Irooj Anij, ña ij jar kōn nañinmej in COVID-19. O ilo etan Jisōs ri Nazareth, ña ij tōmak bwe Anij kwōj kōṃakūtḷọk nañinmej in. Ilo etan Jisōs kōmij tōmak bwe kwōj kemour ilo jibboñōn in rainin. Āindein ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe turūṃ. Kajjitōk bwe jouj jen jutak ippān doon im kautiej Anij ilo jibboñōn in. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ. Jar kōn armej ṇe ilo tuanbwijmaroñ. Hallelujah. Anij eḷap jān aikuj ko arro. Amen. Ilo bok in Matu 7 jebta 7 eoon ej ba koṃwin kajjitōk. Im jibboñōn in rainin jenaaj kūr ñan Anij. Ej juon Anij eo ejjab penjak lọjilñin ñan roñjake. Hallelujah. Kwōpojak ke in rally ippārro ilo jibboñōn in im jar kōn aikuj? Come on, jouj jen rally ippān doon. Hallelujah, jouj tōmak Anij in ad eḷap, jouj jar kiiō. Anij an Abraham, Aisak im Jekob. Anij eo ear jān jinoin kōṃanṃan men otemjej. Eñin kōmij itok kōn būruon ettā. Kwōj lo būruōm im kwōj lo ḷōmṇak kein am. Kwōj lo eo tualmi kab eo tualbōḷ. Kwōj lo aikuj kein am wōj kajjojo Anij. Ña bōtōktōk im kanniōk, ak karijeram ej represent e er otemjej ilo jibboñōn in rainin. Eñin ña ij jar, ña ij jar ñan juon Anij eo emour, juon Anij eo ear kōṃanṃan kōm im kōmij nemāmē āinwōt e. Eñin ña ij jar kōn men in aikuj kein am, kapijuknen kein am, jikin jerbal, men otemjej, bill im men otemjej. Eñin Anij, kwōjeḷā ta in kōmij aikuj ilo jibboñōn in rainin. Ajoj, ilo etan Nejiṃ eo ear toto ioon debwāāl. Amen and amen. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, jouj jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Kōjeraaṃṃan ro jeid im jatid raar kobatok. Hallelujah. kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan juon kab ruo im ba ñan e, ba Anij en kōjeraaṃṃan eok, koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe inaaj leḷọk ñan eo ear pojak bwe en karuwainene kōj ilo jibboñōn in. Iọkwe in raelep ñan aolep. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Amen. Kaṃṃoolol Anij bwe kōj jej bar kobatok ilowaan ṃwiin ṃōn Anij ālikin raelepen rainin. Ña ij itok wōt bwe ña in bōktok karuwainene eo an eklejia in ilo ālikin raelepen rainin. Im eḷaññe ej kab kwe in im first time in aṃ itok, im ej kab juon katten aṃ kobatok im join ilo service kein an King Chapel, Springdale, Arkansas, kwōmaroñ ke lelōñḷọk peiṃ ilo juon kakōḷḷe. Eḷaññe ej kab juon katten in aṃ kobatok. Amen. Kwōn ie couple ijelik. Elōñ ke bar? Ak ro ilo online, elōñ ke juon ej kab join ilo Facebook? Ekwe ewōr, ñe ej kab kwe in im ej kab juon katten aṃ kobatok, ewōr juon bọọk ijeṇe. Ñe kwōj lo bọọk ṇe, kwōnaaj jeiki wōt etaṃ im ba ña in juon, ña ij kab kobatok ilo iien service kein. Amen. Armej ro an Anij, ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn rainin? Ewōr ad wōj rilotok ilo jibboñōn rainin. Ilo etan Doctor Marako, Pastor Colin, kobaḷọk ippān rikaki ro rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dodson im Minister Pete. Im kwō jab baj ba wōt, rikaki rein im rej lale kōj ilo Springdale, Arkansas. Minister Yoji im kōrā in rikaki tata. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo ālikin raelepen rainin. Amen. Ekwe kobaḷọk wōt ilo naan in karuwainene kein an rikaki in, ikōṇaan bōk iien in ilo etan bar juon alen rikaki ro jined im jemed. Kile aolep baaṃle ko raar kobatok, rūtto rein rej pād ippād, jej maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ikōṇaan bōk iien in kile aolep baaṃle ko rej tiljek im kobatok ilo iien kabuñ kein. Ekwe, ippādeañ ijin, ewōr jet tikōn ro jekōṇaan recognize er ñan kōj ilo eklejia in ilo Springdale bwe jen jeḷā kōbaajier. Ej Tikōn Barrington im karijeran im ḷaddik in nejierro rej move tok jān Maui, Hawaii, im itok ñan Springdale, Arkansas. Koṃro maroñ ke jutak? Kile erro kōn bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ej jet ro me rikaki Jael ekar lale er ṃaantak im kiiō renaaj itok ñan Springdale im bar kōṃṃani jerbal ko ejjeḷọk oktak jān ad wōj kōṃṃani ilo eklejia ko jej pād ie. Amen. Im eḷap aō ṃōṇōṇō bwe erro maroñ in pād ijin im ṃōttadeañ ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Jejjo wōt announcement ko jekōṇaan karoñ kōj, barāinwōt kakeememej kōj ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in. Im barāinwōt ilo allōñ in, regular prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt jān 8 awa ñan 9 ilo kajjojo jibboñ otemjej. Ñe ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃane, ekwe ña ij encourage eok bwe kwōn kobatok. Ebajeet, ej juon men in eṃṃan koba in elōñ rej tōmak ilo aer jar. Im Anij ej kwaḷọk an aiboojoj. 24/7 ej wōnṃaanḷọk wōt jān 8 ñan 8, jān Ṃande ñan Ṃande ilo Zoom. Im barāinwōt ilo Facebook, ñe ejjeḷọk men eṇ kwōj bar kōṃṃane, ekwe eḷap ad bar ṃōṇōṇō ilo tōre in mejaṃ ilo Zoom. Jenaaj kalikkar room kein ak Facebook ñan eok bwe kwōn maroñ in kobatok. Ṃōttan rein rej itok im emmej im jar kōn kōttōpar kein ad wōj im men in aikuj ko ad ilo kajjojo jukjukun pād. Regular service ko ad rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in, Holy Ghost Night. Enaaj kōṃṃan ilo 6 awa jota. Im ilo Taije, jar an kōrā ilo 6 jimettan. Im ilo Bōḷaide, ej jar eo an young adult ilo 7 awa. Im ilo Jādede, jibboñ 9 jimettan, jar eo an eṃṃaan enaaj kōṃṃan. Im ilo Sunday 10 awa, service eo an Tani Town in jibboñ ilo ijin. Im barāinwōt service in jota eo enaaj kōṃṃan ilo 6 awa jota. Im 12 jimettan ej service eo an Springdale. Im ikōṇaan invite aolep. Ñe ejjeḷọk jikin eṇ kwōj jar ie, ekwe juon in jikin jar ej available ñan eok im family eo aṃ. Kōmij ṃōṇōṇō in kūrtok eok. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ṃwiin ej peḷḷọk ñan kwe im family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar. Amen. Hallelujah. Upcoming event. Giveaway ej wōnṃaanḷọk wōt jān jinoin November eo ñan jeṃḷọkin naaj November in. Im Thanksgiving service eo ad enaaj kōṃṃan ilo November 29 raan. Ikōṇaan bwe kwōn jab miji grand prize an rūtto, grand prize an rūtto ajri, im barāinwōt an youth, enaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in. Ak November 22, ej iien eo rej install e rikaki Isaac, im barāinwōt enaaj kōṃṃan KSM graduation, class of 2020. Aolep rikaki ro me rej diwōjḷọk im kajutak eklejia, enaaj iien eo renaaj kōṃṃane iien kadiwōjḷọk kein ilo 22 raan. Ia eo ej kōṃṃan, ej kōṃṃan ijin. Im jekōṇaan karoñ aolep kwōj ruwainene ñan aṃ kobatok im pād ilo iien in. Ej juon iien eo me eaorōk ñan eklejia in im barāinwōt ñan aolep extension ko an KC. Amen. Ālikin wōt jar rainin, jekōṇaan kakeememej kōj wōj, ālikin wōt jar rainin kōj naaj bar meeting ñan kọkoṇ aolep jerbal kein adeañ. Ijeḷā Thanksgiving epād iṃaan, gospel epād iṃaan, Christmas epād iṃaan. Im jekōṇaan bwe jen lukkuun kōpooj jerbal kein adeañ. Ṃōjin wōt jar rainin, ij kajjitōk ippān aolep ri eklejia ñe jej maroñ pād wōt, juon wōt awa in adeañ enaaj bar kōnono kōn ta kein im kọkoṇ aolep jerbal kein adeañ. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete rūkkat lowaan ṃwiin? Ewōr jete rūkkat? Hallelujah. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Amen. Im ewōr jilu ine ko eklejia in ej tōmak kaki. Ewōr jete ej keememeji? Nōṃba 1, an armej, wānōk, kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan 2 Korint 9 jebta. Ej juon jet eoon ko me aolep iien jej kakeememej ānbwin eo an Kraist ilo ad itok im kōketak im barāinwōt kakeememej doon jān naan kein an Anij. 2 Korint 9 jebta. Ña ij riiti ruo wōt eoon ko ñan kakeememej kōjro ilo jibboñōn in rainin. 12 kab 13 eoon. Eṃōj aṃ lo Baibōḷ eo aṃ ilo arro kōpooj būruō ro ñan ekkat ine, ri-pālle rej ba plant seed, ri-Ṃajeḷ rej ba ekkat ine. 11 kab 12 ej ba, iien otemjej, joḷọk bōd, 12 kab 13. Bwe jerbal in koṃij kōṃṃane, ejjab kake wōt aikuj ko an ro doon Anij, ak ej barāinwōt kōṃṃan bwe en ḷapḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. 13, im kōnke jerbal in ami ej juon men in kaṃool ami tōmak, elōñ renaaj kaiboojoj Anij kōn ami tiljek ñan gospel eo Kraist eo koṃij tōmake, im kōn ami jipañ er kab ro jet ilo eṃṃool. Amen. Ñan bar riiti. Im kōnke jerbal in ami ej juon men in kaṃool ami tōmak, aolep ren ba tōmak. Tōmak ilo aṃ plant seed. Elōñ renaaj kaiboojoj Anij kōn ami tiljek. Amen. Elōñ renaaj itok im jino aer kautiej Anij ilo aṃ kautiej, ilo aṃ tiljek, ilo ekkat ine. Amen. Rainin, elōñ extension ko kiiō im ej jutak jān ta in me kōjro ej kōṃṃane. Im ta eo kōjro ej kōttare, kōjro ej kōttar harvest in eo me Anij ej kwaḷọk im epojak in kwaḷọk ñan kōjwōj. Ebajjeet, ilo aṃ tiljek im ekkat ine, armej rej itok ñan lọmọọr. Ilo aṃ tiljek, ro jeid im jatid ilo kajjojo state ko me jej pād ie, armej rej itok ñan lọmọọr. Ebajjeet ej ba ijin, im kōnke jerbal in ami ej juon men in kaṃool ami tōmak, elōñ renaaj kaiboojoj Anij kōn ami tiljek ñan gospel eo an Kraist. Tiljek ñan gospel eo an Kraist. Ta eo kōjro tiljek kake? Ej ilo arro plant seed. Amen. Ebajjeet, gospel eo en tōpar Florida, gospel eo en tōpar Texas, im aolepen ijekein me jej tōmak Anij kaki. Ekwe juon in iien ilo arro itok im ekkat ine. Kwō pojak in ekkat ine ilo jibboñōn in? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō. Ej ine eo kōjro ej katōke, im ine eo kōjro tōmak Anij kake. Im tiljek kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Lelōñḷọk peiṃ. Ilo daily seed ṇe jouj im kaalikkar etaṃ, first name, last name, im barāinwōt address eo aṃ, bajjek, enaaj statement eo aṃ kwaḷọk ke kwaar leḷọk ilo kajjojo aolep wiik kwōj leḷọk, kajjojo iien leḷọk. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe kwōj leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give, im bwij pā e. 808-201-1122. Ij tōmak epād ilo screen eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Amen. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki tata bwe en itok im jar kōn seed kein. Jej tōmak Anij kaki. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane, Anij. Kōmij lewōj kajjojo pā kein repojak in lewōj, rein rej katōk ine in, Anij, bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan, kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein repojak in lewōj ilo raelepen rainin, Anij. Ña ij jar kōn increase, Anij. Ña ij jar bwe, Anij, kōmin ḷapḷọk am ṃōṇōṇō ilo am itok im lewōj ñan jerbal in aṃ, kōjeraaṃṃan kōm kajjojo ilo raelepen rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj im lewōj. Hallelujah. Ilo arro kōpooj būruorro ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 7 eoon laḷwōj ñan 10. Ilo arro itok im kōpooj būruorro ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwōnaaj lale Baibōḷ eo aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti. Ilo arro kōpooj būruorro ñan leḷọk ilo jibboñōn in. Ej ba, kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃani men ko renana. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ, naan kein renaaj āinwōt juon uno eo ej kamo kinej ko kinjam im kadikḷọk aṃ metak. Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj im leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Bwe jen jeraaṃṃan, ña tōmak kiiō dein ej kautiej Anij. Im ilo aṃ kautiej Anij, pokake ej aikuj in bōk jikin. Amen. Bwe jen jeraaṃṃan. Come on, armej ro an Anij, jej aikuj kautiej e ilo jeraaṃṃan ko ad. Ebajjeet ej ba ijin? Ej ba kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ilo bar juon wāween, kabōjrak arro kejiṃaat im jab kajjitōk in leḷọk. Ebajjeet kōjro ban jeraaṃṃan? Ak kōjro naaj jeraaṃṃan ñe kōjro naaj kautiej Anij. Amen. Kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj. Ebajjeet? Ej ba ilo 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, eḷaññe kwe im ña kōjro naaj kōṃṃane, ej ba ta? Kwōnaaj jeraaṃṃan. Im joñan aṃ naaj jeraaṃṃan, enaaj lutōkḷọk jeraaṃṃan. Im kwōnaaj jino aṃ kōjeraaṃṃan ro jet. Ebajjeet? Kobrak kōn jeraaṃṃan. Amen. Im ta kii eo bwe kōjro en, ta secret eo ilo leḷọk? Ej kautiej Anij im pokake. Im kōjro naaj lo jeraaṃṃan. Amen. 9 eoon ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Kar iien ko ṃokta kōjro ar mour jān jikin kallib. Rainin kōjro ej mour jān jikin jerbal. Bwe kwōn lo men ko reṃṃanḷọk im kwōn lo jeraaṃṃan, kōjro en jab kọọte Anij. Ak kōjro en leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Amen. Ej ba ilo bok in Malakai 3 jebta. Ej ba kwōn jab kọọte eō. Amen. Ej ba eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Ilo bar juon wāween, checking eo aṃ enaaj obrak kōn jeraaṃṃan. Kwōjeḷā ṃani ejjab jeraaṃṃan wōt. Ak men ko Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro kaki ej kōjeraaṃṃan. Ewi? Ilo an letok ñan kōjro nejid ro ajri, juon in kōjeraaṃṃan. Amen. Ilo an kake, juon in kōjeraaṃṃan. Im ta ej ba ijin? Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib eo aṃ. Ejjab ba ālikin aṃ kōjerbale. Ej ba joṃōkaj ej ṃoktata. Ebajjeet? Kwōn jeraaṃṃan. Kwōn jab kōṇaan leḷọk ñan Anij bwe in aṃ kōjerbale. Ebajjeet? Ḷōmṇak kōn kōto in. Kajjojo raan kōjro ej rujlọk, ejjab letok bwe ñan kōjro. Ej letok kajjojo raan bwe kōjro en mour. Woo. Amen. Im ta ej ba ijin? Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Im nien wain ko aṃ renaaj obrak im jino an lutōkḷọk. Ebajjeet? Kwōj juon armej in kautiej Anij im pokake Anij. Kwōpojak in leḷọk ñan Anij ilo jibboñōn in? Juon ṃōttan 10. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Hallelujah. Kwōj juon ri-jerbal, ña ikōṇaan encourage eok bwe kōjro en jab kọọte Anij. Ak leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Ña ijeḷā elukkuun ebbōṇe enaaj lọjilñiṃ ñan roñjake. Ak bwe kwōn jeraaṃṃan, eñin ej kii eo. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Nōbar etaṃ Jisōs. Ṃool Anij. Elōñ ke jilikjab jāne? Hallelujah. O, ikōṇaan bwe kwōn kōpooj leḷọk eo aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo aṃ kakeememej kōm ilo jeraaṃṃan. Kōṃṃan bwe kōmin jab, en jab penjak mejaṃ kōn ta ko kōmij loe rainin im meḷọkḷọk in kōṃṃane ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. Irooj Anij, ña ij jar kōn aolepen armej rein rej pojak im pokake im leḷọk ilo jibboñōn in juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Kōjeraaṃṃan pā kein rej pojak in kōṃṃane. Ro rejjab maroñ, ak kōṇaan in epād ippāer. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin armej in jeraaṃṃan. Kōmin armej ro reobrak kōn ṃōṇōṇō. Kōnke Anij kwōj pād ilo jeraaṃṃan ko am. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen and amen and amen. Jutak ijo kwōj pād ie, come on. Leḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kautiej e. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Amen. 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 Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok. Kwōn lotok kōm. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ilo kajjojo iiō, aolep allōñ in November eklejia in ej kōṃṃane juon wāween eo me en juon. Ej gift giveaway ñan kōjeraaṃṃan kajjojo family. Im rainin jenaaj kōṃṃane giveaway eo ad. Gift giveaway eo ad. Im enaaj kōṃṃan ilo kajjojo Sunday, jibboñ kab jota, barāinwōt ilo Wednesday. Right. Emaroñ ke wōr juon ej jipañ? Juon pilakwe in, 50 pound pilakwe, 25 pound? 25 pound in pilakwe, jān wōn? Rikaki Rivi im family eo an, eṃōj etal ñan Glena Anej. Gift giveaway kein karuo. Juon kein kōmmāāṇ in Jālele. Etan men ṇe? Etan aer ba? Electric warmer. Jān baaṃle eo an Brother Namo im ej etal ñan Alfred Wintil. Wōnṃaantak. Ejjab Wintil ṇe. Wintil en itok. Come on. Im juon blanket jān wōn ṇe? Jān kōrā in rikaki Tata im ej etal ñan Ann Toby. Hallelujah. Ruo jib kein kōnnọñnọñ. Ejako aer kōnnọñnọñ bwil ak kiiō jej kōnnọñnọñ ilo jib. Jān baaṃle an wōn? Deaconess Mary, eṃōj etal ñan Namo Johnny. Ta ṇe kiiō? Ai, juon wing, kein ekkāke. Turkey wing. Jān baaṃle eo an kōrā in rikaki Tata. Eṃōj etal ñan Edmund Micah. Micah. Kajiṃwe kiiō ñe ebōd. Edmund Micah. Wōnṃaantak, Micah. Micah. Epād ke ijin? Juon envelope. Deacon Kelly, jete wōj power ṇe? 25 power. Eṃōj etal ñan Gabriel Jake. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, come on. Im bar juon envelope jān wōn? Rikaki Wimbil, jete wōj power ṇe? 20 taḷa, eṃōj etal ñan Lina Aneo. 20 taḷa jān baaṃle eo an rikaki Bokoner. Eṃōj etal ñan Alexia Johnny. Wōnṃaantak. Im āliktata iṃwe. Tota. 20 taḷa jān baaṃle eo an rikaki Jien kab Kōrā in rikaki Yota. Eṃōj etal ñan Isaac Aneo. Ejjañin ṃōj jerbal ko aṃ kwetal. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep baaṃle ko raar bōk kuṇaer. Praise God. Ekwe jab miji jota in, ej kab baj eṃṃanḷọk wōt. Ñe kwōkōṇaan karoñ neighbor eo aṃ ba, kōrā tok in jar. Bwe allōñ in ej allōñ in kōjeraaṃṃan. Ewōr jete eṇ ej kōṃṃane? Kwōj rọọl ḷọk ak kwō etal im jino invite. Bōktok er jota in. Amen. Amen. Hallelujah. Eo jutak ijo kwōj pād ie. Naan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 1 jebta 18. Ak 1 jebta 18 eoon. Wow. Jej itok bwe jen roñjake naan eo an Anij. Ewōr jete epojak in roñjake? Kaṃṃoolol Anij. Jutak ijo kwōj pād ie, ilo ad kautiej naan ko an Anij ilo jibboñōn in. 1 Korint 1 jebta im 18 eoon. Im ālikin kwōnaaj ālikwōj ñan Galetia 6 im 14 eoon. Ruo bok ko kōjro naaj riiti jibboñōn in. Ñe ewōr nejiṃ ajri, jouj im lewōj ñan tūrūṃ. Ñe ejjab maroñ, ekwe kadeḷọñ ilo juon iaan ruuṃ kaṇe. Im kōṃṃan bwe ren pād ie bwe kwōn maroñ roñjake. Hallelujah. Ewōr jete eṃōj an loe en ba amen. O bar lewōj jidik iien ñan ro rej pukot eot. 1 Korint 1 jebta, 18 eoon. Im ālikin kwōnaaj kāālōt ñan Galetia 6 im 14 eoon. Hallelujah. Ñe eṃōj aṃ lo, jen wōnṃaanḷọk im riiti, jen riit kiiō. Bwe naan eo kōn an Kraist mej ioon debwāāl ej men in bwebwe ñan ro rej pād ilo iaḷ in jebwābwe. Ak ñan kōj ro jej pād ilo iaḷ in lọmọọr, ej kajoor an Anij. Right, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ñan Galetia 6, 14 eoon. Wōnṃaanḷọk im riiti. Ak ña inaaj kōmmejāje wōt kōn debwāāl eo an Irooj Jisōs Kraist, bwe kōn debwāāl eo an, laḷ in emej ñan eō, im imej ñan laḷ in. Kajjuḷọk tok peim. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am itok im roñjake naan eo aṃ ilo jibboñōn in rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn lotok kōm im kōnono ñan kōm. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Kōṃṃan bwe naan eo en diwōjḷọk im en clear ilo am roñjake. Kōpooj būruōm. Kōṃṃan bwe būruōm en receive ilo jibboñōn in. Ña ij jar bwe kwōn cancel e aolep men ko me rejjab jān kwe Anij. Im kōṃṃan bwe kōmin deḷọñ ilo naan ko aṃ rekwōjarjar. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom im ioon armej rein raar kobatok im rein ilo online. Barāinwōt Irooj Anij, kōjeraaṃṃan kōm. Jetōb Kwōjarjar, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Amen. Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt im share naan in an Anij ilo jibboñōn in rainin, ña ikōṇaan bōk iien in eṃṃan ṃoktata kile rikaki ro ad, Doctor Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki ro jined im jemed, rikaki Tan im rikaki Pete, im kajjojo rikaki. Ikōṇaan kile er ilo jibboñōn in. Im ikōṇaan kile leḷḷap in jinō epād ijin, maroñ in kobatok im ṃōttad ilo service in. Im barāinwōt ikōṇaan kile baaṃle in aō me remaroñ in jutak likū ñan fulfill e ta eo Anij ej kūr baaṃle in ñan kōṃṃane. Im ikōṇaan kile aolep ri tōl ro ijin, koṃṃool kōn ami kotak kōm ilo jar, jej lo uwaak in jar kein rej bōk jikier. Kaṃṃoolol Anij kōn ami wōj kotak baaṃle in ilo jar. Kile aolep ilo jibboñōn in. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jibboñōn in rainin ej ba Kajoor in Debwāāl eo. Kajoor in debwāāl eo. Ilo debwāāl eo, ewōr kajoor. Amen. Im jaar riiti 1 jebta in Korint, im 18 eoon. Ej ba bwe naan eo kōn an Kraist mej ioon debwāāl, ej men in bwebwe ñan ro rej pād ilo iaḷ in jebwābwe. Ak ñan kōj wōn? Ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Ro eṃōj aer ukeḷọk im oktak jān jerọwiwi, ej kajoor an Anij. Amen. Roñ ke kapijḷọk jidik ainikien wōt. Oktak ainikien kiiō jān ṃokta. Hallelujah. Debwāāl eo eṃṃakijkij ear kijoñ kōnono kake. Āinwōt eṃōj aer roñ kake ṃokta. Jet iien jemaroñ jab kaorōke. Jet iien jej jab lo aorōk eo an debwāāl eo. Jet iien jej ignore debwāāl eo. Laḷ in ejjab kalimjek debwāāl eo rainin kōn jeraaṃṃan ko rej loi. Jet iien jemaroñ in jab lukkuun kaorōk wōṇāān eo Jisōs ear kōḷḷāiki ñan lọmọọren im kemour kōj. Amen. Naan in gospel eo ej kalikkar tallep in debwāāl eo, ijoke armej ro ilo tōre eo kar ṃoktata raar kalimjek debwāāl eo āinwōt ej men in kaamijak im kọkkure juon armej. Debwāāl eo ear kōṃṃan jān ri tariṇae ro an Rom. Im ear juon jekjek eo eḷap an keintanaan ñan kaje ro rej pojak in mej. Amen. Ro rej katak kōn tōre ko ṃokta rej ba bwe mej ioon debwāāl ejjab jān tọọrḷọk bōtōktōkin wōt, ak mej ānbwin ej barāinwōt ilo an ṃōjṇọḷọk im jino an bōk kūtuon. Kōnke rejjab maroñ in kōjerbal part ko jet ilo ānbwinnier ñan jipañ er make. Rej aikuj kōjerbal neer ñan jipañ er menono. Amen. Kōn men in bwe en ṃōkajḷọk aer mej, ri tariṇae ro rekein bwilọke neer āinwōt kar waḷọk ñan ri kọọt ro ruo raar mej ippān Jisōs. Kajjitōk eo in, ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōj? Amen. Ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōjro rainin? Nōṃba 1, ej pinej jenkwan. Eñin ej debwāāl eo. Ilo an kar Jisōs pinej jenkwan im mej ioon debwāāl, ej kaalikkar ñan kōjro rainin. Amen. Im ej waḷọk ilo Rom 3:21 kab 25 eoon. Ej ba innām eṃōj kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej iṃaan mejān, im ejjab wawa ioon kien ñan jidik, kien Moses im ri kanaan ro raar kanaan kake. Anij wōt ej kowānōk armej kōn aer tōmak ilo Jisōs Kraist. Ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōjro? Ej pinej jenkwan. Anij ear ajetok Jisōs bwe en pinej jenkwan ro rainin, bwe kōjro en jab eñtaan ilo debwāāl eo. Amen. Eñin ej meḷeḷein debwāāl eo. Pinej jenkwan meḷeḷein kōjeer ak jitōñḷọk bar juon ak kamed illu eo an Anij. Jisōs ear itok āinwōt juon eo ej itok bwe en kamed illu eo an Anij kōn kwe im ña. Wow. Ear itok āinwōt juon armej im mej ioon debwāāl. Ebajeet en bōk aolep eñtaan ko kōjro en kar eñtaan kaki. Ear pinej jenkwarro. Ear kamed an Anij illu. Im kōṃṃan bwe jorrāān eo enaaj kar itok iood en kaeokḷọk bar juon. Wōn? Jisōs. Anij ej illu kōn jerọwiwi. Innām jen kanooj kōjparok kōj jān jerọwiwi. Galetia 6:7 ej ba koṃwin jab ṃōṇe koṃ make. Ejjeḷọk juon emaroñ in kabwebwe Anij. Juon armej enaaj ṃadṃōd leen men ko wōt ear kalbwini. Ilo bar juon wāween, ñe kwōnaaj jerọwiwi, innām mej enaaj bōk jikin. Ejjeḷọk kalijekḷọk. Ta eo Anij ejjab ṃōṇōṇō ippān juon ej jerọwiwi. Im ear ajetok āinwōt juon men in letok ñan kōjro, wōn? Ej Jisōs. Bwe en kein juon kein medek ñan Anij. Koṃwin jab ṃōṇe koṃ make. Ejjeḷọk juon emaroñ in kabwebwe Anij. Juon armej ej ṃadṃōde leen wōt men ko ear kalbwini. Ralitōk, eḷaññe jeer ine ko, ak jeer ine in kōṇaan ko an armej, innām enaaj ṃadṃōd ta? Mej. Ilo bar juon wāween, bwe wōṇāān jerọwiwi mej. Ak eḷaññe jeer ine in Jetōb, innām enaaj ṃadṃōd mour. Im ta kōṇaan eo an Jisōs ñan kōjro? Jisōs ear bōk kaje eo en kar arro. Nōṃba 1, nōṃba 2, juon bujen ekāāl eṃōj an ejaak ikōtaan Anij im kōj. Im ikōṇaan bwe kōjro en lale ilo Jeremaia 31, 31 ñan 34 eoon. Ej ba, Irooj ear ba, iien eo ej itok wōt ñe inaaj kōṃṃane juon bujen ekāāl ippān ri Israel kab ippān ri Juda. Ta eo ej kōṃṃan bwe kōjro en epaake Anij? Ej bujen eo an. Ewi bujen eo an? Ej Jisōs. Amen. Ejāmin āinwōt bujen eo iar kōṃṃane ippān ro jiṃṃaer ke iar jibwe peier eṃṃanḷọk ḷọk er jān Ijipt. Raar jab kōjparok bujen eo iar kōṃṃane ippān. Meñe iar āinwōt juon ḷeo pālele ñan er. Eñin bujen eo inaaj kar kōṃṃane ippān ri Israel. Inaaj likūt kien ko aō ilo ḷōmṇak ko aer im je ilo būrueir. Inaaj aer Anij im renaaj ro doō. Ejjeḷọk iaer enaaj aikuj in katakin ri aelōñ eo an bwe en jeḷā Irooj. Kōnke aolepeer renaaj jeḷā kajjiō jān ro redik tata ñan ro rerūttootata. Inaaj jeorḷọk jerọwiwi ko aer im ijāmin bar keememej bōd ko raar kōṃṃani. Ña Irooj ij ba āindein. Amen. Jisōs ej kein katok eo ear kapen bujen in, barāinwōt kein jeorḷọk aolep jerọwiwi ko raar dāpij kōj jān ad itok im mour ilo bujen in. Anij ej kāālōt kōj ilo Kraist. Anij ear wanlaḷtak ñan kōj. Nōṃba 2, nōṃba 3, jej erom ri jolōt ippān Kraist ilo kalliṃur eo im ilo ankilaan. Kraist ear mej im letok men otemjej bwe en ad, im ear jerkakpeje bwe en kapen bujen eo an. Amen. Leta C, Jisōs ear pinej jenkwōd. Mak 10:45 eoon. Kōnke Nejin armej ear barāinwōt jab itok bwe armej ren jerbal ñan e, ak ear itok in jerbal im likūt an mour en lọmọọren elōñ armej. Eñin jerbal eo an kar Jisōs. Amen. Ijaje ewōr jet ej kōḷmānḷọkjeṇ kōn mej eo an Jisōs. Ear jab juon mej eo eṃṃan. Ear jab juon mej eo armej raar erej ñan e. Ak kōjro naaj lale mej ko rainin, ejjet mej ko reṃṃan. Jej bōkḷọk jān jikin ñan jikin. Im joñan aer aiboojoj, relukkuun aiboojoj. Ak mej eo an Jisōs ear jab juon mej eo aiboojoj. Debwāāl eo ej pija in anjọ. Ilo debwāāl eo ewōr anjọ. Ilo debwāāl eo ewōr kemour. Ilo debwāāl eo ej bōktok ñan kōjro rōḷọk. Revelation 12 im 11 eoon. Ej ba ro jeid im jatid. Ro jeid im jatid raar anjọ kōn bōtōktōkin Lamb eo. Raar ita? Raar anjọ kōn bōtōktōk in Lamb eo. Kab kōn ṃool eo raar kwaḷọke. Im raar ṃōṇōṇō im likūt aer mour. Men eo kein kāemān, Jisōs ej ad aenōṃṃan. Amen. Epesōs 2:13 ñan 16. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba kiiō ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaaktok koṃ ñan ippān kōn bōtōktōkin Kraist. Amen. Ilo debwāāl eo ej bōktok ñan kōjro anjọ. Im ilo debwāāl eo ej bōktok ñan kōjro aenōṃṃan. Kwōnaaj jeje ia eo kwōnaaj lo aenōṃṃan ie, ak kwōban loe ñe kwōnaaj itok im kalimjek debwāāl eo. Itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo aenōṃṃan. Amen. 14 eoon, bwe Kraist make ear bōktok ñan kōj aenōṃṃan. Ear ita? Bōktok ñan kōj aenōṃṃan. Kraist make ear bōktok ñan kōj aenōṃṃan kōn an kobaik kōj kab ri-Ju kab ri-aelōñ ko bwe ren juon wōt. Bwe ren juon wōt. Rekōn eo ekein kōjepel er jān doon im kōṃṃan bwe ri kōjdat. Kraist ear rupe kōn ānbwinnin make ke ear mej ioon debwāāl. 15, eṃōj an kajjitōkin kien ri-Ju kab kien kōjatdikdik ko ṃokta bwe en kōṃṃane juon bwij ko ruo jān bwij ko ekāāl ilo aer juon wōt. Amen. Nōṃba 1, aenōṃṃan ippān Anij im ippān ro jet. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen aenōṃṃan im jen apply aenōṃṃan ilo mour ko ad. Men eo kein karuo, aenōṃṃan ej kaalikkar tarlepin kōjeraaṃṃan eo an Anij. Meḷeḷein, kōn eñtaan eo an Kraist ear make metak ilo an kar ajeḷọk e make ñan ankilaan Jemān. Jisōs ear eñjake metak in jerọwiwi ilo jetōb im ilo kanniōk ejja āinwōt ilo jikin Getsemane. Jisōs ear eñjake eddo in jerọwiwi. Ta eo ej kōjepel kōjro jān Anij ej jerọwiwi. Ta eo Anij ejjab ṃōṇōṇō kake ej jerọwiwi. Im naan in ej ñan aolep. Bwe ilo iien eo kōjro naaj rōḷọk im jerọwiwi, Anij ej oktakḷọk jān kōjro. Kōjeraaṃṃan eo an ej bōk jikin im eṃṃakūt ñe kōjro naaj jerọwiwi. Amen. Ilo debwāāl eo, ear eñjake an jenọnọk jān Jemān kōnke ear erom ri jerọwiwi ñan kōj. Ear itok im mej ioon debwāāl. Ear itok im bōk ijo jikūrro āinwōt juon ri jerọwiwi. Ebajjeet, rainin kōjro en mour. Rainin kōjro en lo opportunity kein kōjro ej loi kōn mej eo an Jisōs. Kōn mej eo an Jisōs, jej ri jeraaṃṃan rainin. Ear itok im āinwōt kōjro im mej ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko ad. Jisōs ear jañ im ba, etke kwaar eḷḷọk jān eō? Ej kwaḷọk eddoin an kar makeḷọk iaan. Jisōs ear eñjake eddo ilo an wāween eo eḷap jān joñan. Anij, kōnke Anij make ear jab maroñ kalimjeke āinwōt juon nejin. Kwōjeḷā ebajeet? Anij make ear ajetok nejin eo eaorōk. Jon 3:16. Amen. Ear eñtaan ilo kanniōk, mej ioon debwāāl. Ear juon wāween eo ekeñtaan an. Kōn deñdeñ ko, kōn deñdeñ eo ear pootake likin, ak kōn ri pepet ko an jemaroñ in bōk kemour. Amen. Im ej waḷọk bwe 39 nōṃba eo ej kaalikkar jete kōttan aer kar deñōt Jisōs. Wow. 39 alen aer kar deñōt Jisōs. Jilu wōt kōttan aer deñōt kōjro, ak kōjro ban ṃakūtkūt. Ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn Jisōs eo me ear bōk jikūrro. Raar deñōte. Raar keñtaane. Kōn jerọwiwi ko aer. Wow, I feel the anointing. Jisōs ear jañ, etke kwaar eḷḷọk jān eō? Ear eñtaan ilo kanniōk. Kōṃṃan bwe Jisōs en eñjake metak im mej eo an ioon debwāāl. Ñe jaar pād ilo 2000 iiō ko remootḷọk, en kar kōj eo jej dilaik peid im nāāl. Im ren kar laṃōj im ba debwāāle. Ak ear itok bōk jikūrro. Kōn deñdeñ eo im kōn eñtaan eo an. Rainin scientist ro rej ba bwe ewōr 39 nañinmej ko etto wōt ke Jisōs ear jeḷā ta eo ej aikuj in bōk jikin bwe en maroñ anjọ. Wāween uwaak debwāāl eo. Jej aikuj in wūjlepḷọk kōj. Leḷọk kōj ñan Jisōs. Leḷọk kōj āinwōt jet men in katok. Amen. Crown in kālōklōk eo, im metak kab jook eo ear eñjake, ej kwaḷọk pija in arro maroñ in kemour. Ña ikōṇaan encourage aolep ro raar kobatok bwe ñe kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ej iien. Ear mej kōn kōjro. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane eṃṃan? Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane eṃṃan ñan e? Ej itok ñan e. Itok ñan e. Ear itok āinwōt juon men in letok bwe jen mour rainin. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Ilo debwāāl eo, ewōr kajoor. Ilo debwāāl eo, ewōr kajoor. Ta kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Itok ñan e. Itok ñan e. Im kwōnaaj lo anjọ. Kwōnaaj lo rōḷọk. Kwōnaaj lo mour. Kwōnaaj lo aenōṃṃan. Ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, kwōnaaj lo aenōṃṃan. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Ij tōmak naan in ej ñan kōjwōj aolep. Ej pija in mej eo an Jisōs ñan kōjro rainin. Ikōṇaan bwe kwōn joḷọk jidik iien. Im bōklōklọk kōḷmānḷọkjeṇ eo arro. Ñe ear jab Jisōs, ia in kōjro pād ie? kōṇaan ukeḷọk. Ña ikōṇaan bwe kwōn bōk aṃ kōṇaan ñan ijin ṃaan. Jabdewōt. Oh, Jesus Christ is Irooj ej kōṇaan ukeḷọk. Wōnṃaantak. Ej kōttar eok. Jesus ej kōttar eok. Come on, come on, come on. Oh, Jesus Christ is good. Oh, Jesus Christ is good. Hallelujah. Āliktata, ñe kwaar kobatok ālikin raelepen rainin, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ña ij kajjitōk ippaṃ kwōn wōnṃaantak. Rainin ej raan in lotaak. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Jisōs ej kōttar eok. Jisōs ej kōttar eok. Jisōs ej kōttar eok. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Ña jab kōṇaan ṃōñā. Kōṇaan kōttar eok. Wōnṃaantak. Come on, leḷọk peim ijoko ej pād ie, jelōñ ñan ṃōñā. Jesus Christ. Oh, Jesus Christ is good. Hallelujah. Āliktata. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ewōr ke young adult? Ewōr ke youth? Ewōr ke eṃṃaan? Ewōr ke kōrā? Jesus, koṃṃool. Ñe kwe in, bōk aṃ peran wōnṃaantak. Jab mijak. Ilo iien Eñin eo kwōj jino aṃ ṃakūt an jouj bōk jikin. Kwōnaaj lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj ioom. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Shabaralabababa. Shatalabababa. Kwōn kōṃṃan eō bwe in epaak, in epaak enaaj ij kotak pād ñan kwe Irooj. O kwōn kōṃṃan eō Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. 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 Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Come on, kwaḷọk aṃ kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Kōmij recognize eok, kōmij recognize eok. Kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ikōṇaan bwe jen lōñ ñan ṃaan ren naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Ña ij itok iṃaan mejaṃ ilo awa in im minit in im kwaḷọk eok bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin kwōn jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān bōd ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō im jokwe ilo būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool. Ña ij lewōj aolep armej rein aṃ, rein raar jar jar in. Ij jar bwe kwōn encourage er. Armej rein raar kobatok im roñjake naan in kōn kajoor in debwāāl eo. Aet Irooj, ilo debwāāl eo ewōr kajoor. Ña ij jar im ij lewōj aolep armej rein aṃ jān dik ñan rūtto. Ij jar bwe seed in en ekkat ilo būrueir. Juon raan enaaj eddek ilo būrueir. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan ilo am naaj jepḷaak im bar jepḷaaktok jọteen in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn baaṃle kein. Ṃajeḷ rein nejier. Jetōb Kwōjarjar, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō. Ilo etan Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wow. Ekwe, rikaki ro ṃōtta, kōjeañ kaṃṃoolol armej rein raar kobatok im ālikin meeting. Wow.